le hrang i thinlung chuak lai faleng rual hna ṭhendarh hna i meithal an puak kuan a sur i thinlung fa hna mual an liamter. Ai zale ṭi a nung tu sual vial lakah an nun a sual khun ko. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Laifa hna lungthin mitthli rial bang zure. Chaklei Kawl ral nih cun kan unau hna an thihnak hnga cunglei in raldohnak jet fighter zuanter i bom an thlak i Lai faleng rual nunnak a liam ṭi a nung tu ai zale an inn hna cu sen hiam huam in min mei ah cang dih hna. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Laifa hna lungthin mitthli rial bang zure. An hrang chin in an rawk biakinn hna cu an hrawh hna i kum tling lo nungak hmeinu an tlaihhrem i cintik khi in nunnak thlan mual an liamter hna an tuk chih hna. Ai zale ṭi a nung tu thih hnu ruak tiang hmanh lamh chih len hna mu. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Laifa hna lungthin mitthli rial bang zure. Sual ral hna hran ruangah an khuapi hman hlum ngam lo i tuk bal lo hmawng tangah riahbuk sual i shirai a leng van awn rua he ei baran kawl an nunnak ca. O Jehovah humhim hna law thluachuahnak he vengin bawm hram ko hna. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Laifa hna lungthin. zure. Laifa hna lungthin mitthli rial bang zure. Hello. Si kan i lawm. Si Zei hlan cem ah hi caan um lo caah khan kan kan GS tu hi ka van sawm hmasa cem ko lai. Ni an manh lo tuk karlak te ah van tenh ta mi si caah khan amah tu kha amah lungum bia biatawi chim khawh in thlacamnak an kan neih piak lai i ani hi zeidang meeting hna neih caah khan amah tu caan ka van pek upatnak he kan GS ka van sawm. Siseh ah tampi lawmhnak ka nei. A hmasa bik ah kan miphun ngaihchia mitthli lungkuai i kan um lio caan ah atu bantukin vaurawng zunthil tlangaunak hmangin ngaihchiatnak, i tuarpinak le Bawipa sinah thlacamṭinak caanṭha kan hmuh caah caanṭha kan serpiaktu Pathian cungah hmasa bik ah lawmhnak van chim hmasa ka duh. Cun tuzaan ah ka hin vaurawng zunthil a kan hruaitu hna caan saupi lungsau le lungdong lo tein kan miphun harnak a kan tuarpimi tuzaan i hika a van i telmi hna lawng si loin hi vaurawng a van cuan i a lang in nan umnak hmun tein hi ngaihchiatnak tuarpitu kut a samhmi hna le thlacampitu vialte hna nan cungah lawmhnak nganpi kan nei. Bawipa thluachuah ah in pe ko hna seh ti kha van chim ka duh ṭhan. Vanha khua ah ngaihchiatnak fakpi a tongmi hna, thihnak nih ṭhenmi chungkhar hna, CBCUSA ummi nan unau, ramleng ummi hna nih nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna. Nan ca thla kan cam, Bawipa nih in khawhnak, tuar khawhnak le teinak in pe hram ko hna seh ti kha hmasa van chim ka duh fawn. Hliamhma tuar i sizung ah a ummi vialte hna zong Bawipa nih pumsa damnak tlamtling in pe ṭhan hna seh, thinlung thlarau damnak tlamtling in pe ṭhan hram ko hna seh ti kha kan thlacamnak a si. A lang in zeihmanh kan in tuahpiak kho hna lo. Tuchun zongah CBCUSA ramchung ummi hna dihlak nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna, kan in tuarpi hna tinak te ah ka hin dollar thonghra te zong kha tuchun ah kan van in kuat hna i khakha a lang tein kan ngaihchiatnak kan van langhternak te si ti te kha a hmasa ah van chim ta ka duh. Tawi tein van langhter ka duhmi cu Min Aung Hlaing nih ana a ting i 2021 in kan ram le kan miphun dothlennak ral dohnak hram kha thawk a si. Hi a phunphun in ṭan a si i kan umnak hmun cio in ngeihchiah chawva in siseh, hriamnam ai tlaihmi hna le a phunphun in ṭan a si i mino tampi nunnak a liam. Atu bantuk hi atu lawng kan ton si lo, kan ton lengmangmi a si. Sualnak a ngei lomi minung tampi an thi. Kan inn le kan lo an kan khanghpiak i kan nu le kan pa hna lungleng in ralzaam in an um i a lang in khua an cuan an nunnak nih a zawh ti hna lo caah hmun dang ah ruak tampi kan i vui cang. Fiang tein van langhter ning law kan ral dohmi hi lungrual te khan ṭangṭi hna usih law cu hmanh ah cun minung thazaang le hriamnam in kan tei kho hna hnga maw ti khi kan ruah zungzal mi a si. Cu lio ah kan miphun lung i rual lonak, kan ṭanṭi khawh lonak hna ruah tikah tha a chia ngaingai. Atu zong hi election tuah ding in timh a si caah atu hi a van i thok cang i zeidah ra ṭhan lai kan thei lo. A hmasa bik ah kan miphun hawi hna ahohmanh tlamtlingmi kan um lo. A pakhatnak ah hmunkhat te lungrual te i kan ṭanṭi a biapi tuk cang ti hi van langhter ka duh hmasa mi a si. A pahnihnak ah kan miphun hi Chin miphun hi Pathian thimmi ai ti bakmi kan si. Pathian thimmi miphun cu miphun thiang tlangbawi zumtu ai timi kan si. Cu hmanh si loin a piangtharmi miphun kan si. Tuchun ah hin Bawipa nih a kan dirpi lo ahcun zeidah kan lawh lai ti hi ruah viarmi a si. Kan thinlung van lei hoih in kan sualnak kan palhnak um ahcun sual chirnak he thla kan cam caan si cang ti hi nan sin ah van langhter ka duhmi a si. Bawipa hna tlak ahcun kaa khat khi a nawl a pek ahcun kan ca a zami si. Cucaah cun a pahnihnak ah kan miphun Bawipa sinah fakpi in kan kun hau cang ko rua ti hi kan thinlung i lakin kan zumh kan ruah ciomi a si caah ma cucu nan sinah van langhter ṭhan ka duhmi a si. A pathumnak a dang ka duhmi cu kan miphun hi a lianngan ṭhan kho dingmi miphun kan si ko. Ramdang ah Pathian nih a kan thlah i ka chim tawnmi cu kan miphun hi human resource tampi a nei cangmi kan si. America i ummi kan miphun lawng hmanh hi thazaang zoh tikah millionaire tampi zong an um cang. Cu miphun cu van i sersiam ṭhan i van i hrimh ṭhan i cu miphun kan lianhngannak ding ah hin lam pakhat te a um. Cucu Bible ca kan hmuhmi si. Phungthluk bia ngan hlei liam he 34 ah fiang tein kan hmuh i miphun a lianhngantertu hi dinnak a si. Dinfelnak a si. Cucaah cun kan miphun hi Pathian le ah i mer hna usih. Kan khuabibil in thla camṭi hna usih. Teinak hi Bawipa kut ah a ummi si. Bawipa kan le a ṭan i.